Hingke friends song, chwng tini nailainai chini Gramin Bank ni je IBPS exam ni bagwi je online application cholimani, abo bahai khe online apply khainai, abono twine chwng tini video nailainai friends song. Norok oro apply khaina wngkha hingke norokni photo tai signature, hingkai nokni yaisimani tip rwui nai kaisa khatao khe photo buui nai, arpore kaisa self declaration tongo, abo kaisa swiui nai khatao, abono photo buui nai, o chaita, photo, signature, thumb impression tai self declaration no upload ma khlainai o jaga o friends song. Abo norok ready khlaina di. Hingke o self declaration o tamo swinai abono ang norokno video description o swi rwnai. Hingke naidi chwng bai khe apply khailainai friends song. Puila norok website o thangwi, Google o thangwi IBPS hwnwi type khlai di. IBPS hwnwi type khlai di friends song. Hingke search khlai khe hingke no phainai. Naidi. Amtwi phainai. Bini website amtwi khe nukjak phainai friends song. Bini website amtwi khe nuknai IBPS hinwi, hingke chwng o IBPS click khainai. Naidi. IBPS click khai khe phainai friends song. Hingke friends song, iko yang dan naidi, "Click here to apply online for CRP RRB 10" hinwi nai, o jaga no click khainai. Hai khe norok friends song, norok ni o video ni description no norok, video ni description no apply link hinwi nai norok no direct rinai ang, a jaga norok thang click khai khe no direct norok apply khai mano friends song. Hingke friends song, nai oro chwng chaita option nukjak phaikha, puila tongo, "Click here, apply online for recruitment of office assistant." Office assistant ni bagwi apply khaina khe puila ni, arpore officer scale 1, amo wngkha hingke second number o, officer scale 2, scale 3 wngkha hingke 3 number o friends song. Hingke advertisement naina wngkha hingke tola ni last ni o. Hingke friends song, norok o jaga o je sadharon graduate kunu mark nangya, percentage nangyawi khlaina hingke norok oro duita khlai mannai, puila ni office assistant bai officer scale 1 o norok duita khlai mannai. Hingke norok duita khlaikha hingke duita duita alada alada khe fill up ma khlainai friends song. Hingke fill up khaikha hingke alada payment ma khainai. Hingke chwng tabuk kaisa ang norokno example phunuknai, puila ni office assistant no select khainai oro. Naidi. Friends song, norok mobile no landscape khaina di, kotor khlainai. Kotor khlainai wngkha hingke nuk paiya wngnai friends song. Hingke naidi friends song, chini o jaga o "Click here for new registration." O jaga o chwng click ma khainai friends song. Hingke jodi agi rogo apply khaijak wngkha hingke yango "Login for already registered candidate" hwnwi o jaga thangwi login ID, registration number tei password rwui nai, norok security code rwui o jaga tongmani obono rwui nai, type khlainai, login khlainai, apply ma khainai. Hingke friends song, o jaga o nainai di norok yango date rwjak tongo 8 tarik, tini 8 tarik simi se wngkha, 28 tarik painai. Hingke online fee last bo 28 tarik jora no o jaga o rwjak. Hingke chwng "Click here for new registration" o chwng click khainai. Or click khainai nini bai khe phai. Ikom twi khe nini registration detail type khaijaknai phainai friends song. Hingke puila wngkha nini first name. First name romdi nini bumung rwdi. Arpore confirm a jaga je swimani first name, first name type khlai di. Arpore middle name. Jodi middle name to chwng Kumar rok, bwrwi rok hingke bo Konya, Lakshmi, amhai rok je gwnang. Middle name gwnang, amhai hingke chwng middle name rwnai. Arpore last name. Last name wngkha hingke chini je title, Debbarma khe Debbarma, Koloi khe Koloi, je confirm last name rwphiunai chwng. Hingke ayango type khlaikha hingke no o jaga o full name o automatic phainai friends song. Arpore mobile number, mobile number nwng jate om hai o mobile number no swkangmaya jat, om hai mobile number nwng o jaga o type khlai di. Arpore confirm mobile number, a mobile number type khlai di. Alternative mobile number, jodi alada mobile number tongkhe nwng tolani o alternative mobile number o type khlai mano friends song. Hingke email ID, email ID, friends song, email ID oro type khlainai chwng, email ID oro type khlaikhe o jaga o nini domain name, mani domain name o nini Gmail da, Hotmail, bom hai .in da, abo hai nwng Gmail select khainai, yango nini odek sini je at the rate ni swkang tongo, abono simi nwng yango type khlainai. Hingkha khe oro confirm email ID oro khe full no type ma khlainai friends song. Hingkha khe chwng oro text box hinwi tongo, o jaga je swijak captcha security code, obono oro type khlainai chwng, save and next o chwng click khainai friends song. Hwnkhe save and next o click khaikha khe bahai phai naidi ang sawano nongno. Ang fill khaigana swkang tabuk. Hwnkhe phaidi friends song chwng nailainai chini save and next na swkang yang saka o naigidi. Chwng tabuk oro jehetu basic information je type khlai tongo, o basic information type khlaimani pore photo type signature upload ma khainai, arpore details, joto education details, nini address hoite joto category details rok fill up ma khainai 3 number o, arpore 4 number o hwnkhe preview, nwng aro click khaibai hwnkhe no submit khai hwnkhe no preview hwnwi phainai, arpore preview khaibai hwnkhe no chwng upload ma khainai chini thumb impression bai chini self declaration. Arpore amo upload khaibai hwnkhe no chini payment khaijaknai phainai. Hwnkhe chwng tabuk save and next fill up khai save and next rwlainai naigana phaidi friends song. Phaidi hwnkhe chwng save and next rwlainai naidi. Save and next rwkha hwnkhe o tiki phainai friends song, oro chwng okay rwnai. Okay rwkhe naidi. Naidi bo tiki phainai friends song. Chini romdi je your registration nong yang saka o log out khai tongmo nwng. Hwnkhe yang nini message phainai, nini ko password phainai. Friends song, nini mobile o bo ko registration number tei password phainai. Hwnkhe chwng tabuk photo tei signature upload khainai friends song. Photo tei signature chwng upload bai khe khainai naidi. Tabuk naidi photo bai signature omtiki phainai. Hwnkhe chwng oro thangwi choose file tei choose file yang tongo. Sakani khe photo, arpore tolani hwnkhe signature. Chwng o jaga o signature bai photo upload ma khlainai. Hwnkhe chwng bai khe upload khlai nainai di friends song, o choose file o select khaikha hwnkhe photo ni phainai nainai di. Hwnkhe friends song, chwng photo bai signature upload khaimani pore obotiki phainai. Friends song, norok photo bai signature ni je bumung abono space rok ta rwdi, hwnkhe upload wngglak. Hwnkhe chwng tabuk oro next rwnai, nainai di upload khaimani pore next rwkhe tiki phai naidi. Nainai di friends song, chini details mo jaga kwkhwrang thangkha, chini details type khaijaknai phainai. Chini details bai khe type khlainai abo nainai di ang phunuknai nang tabuk. Puila oro category general, EWS, OBC, ST, hwnkhe chwng oro ST rwnai, click khainai ST o, nainai di oro okay rwi di, omtiki phaikha hwnkhe pop up wng phaikha hwnkhe. Arpore oro romdi, are you a person with benchmark disability? Disability jani song hwnkhe no rwdi oro disability bolte khorok kompa kana amhai rok friends song jara certificate gwnang rok. Hwnkhe chwng o jaga type of disability rok kun type khainai oro no rwkha hwnkhe, jodi oro yes rwkha hwnkhe chwng ma khlainai friends song. Hwnkhe arpore are you PWBD guideline romdi. Oro tei kun khainai friends song star mark rwjak ya, jehetu jara je jaga star mark rwjak o jaga sini thani. Arpore are you a child family member, nwng khoroksa da child da, nwng nogo khorok bwswk chwrai borok hwnkhe nwng nukhunu yes khe yes rwdi oro. Religion, religion select khaidi oro, Hindu khe Hindu, friends song. Arpore do you belong to religious minority community da, mane minority community da, yes khe yes, no khe no, no rwdi oro, ex serviceman da no, arpore oro bo no rwdi, arpore prior service oro kunu nangya, star mark rwjak ya kunu nangya friends song o jaga o. Hwnkhe are you defending serviceman? Rwdi oro no. Arpore oro bo no rwi mano friends song, no friends song. Arpore are you seeking relaxation under widow, divorce, women? Oro kunu nangya, no rwi mano. Arpore have you appear, oro agi nwng pass wngjak da? No, no. Kunu nangya. Arpore nationality, nationality Indian, arpore state, oro nini state select khaidi friends song. State, arpore preliminary exam center Agartala, main exam center Agartala friends song. Arpore I intend to bring the following ID appearing the examination. O click khaidi friends song, nwng bo ID to khainai. Nwng exam thangphuru bo ID twlangnai. Friends song, PAN card twlangnai, passport twlangnai, permanent driving license, voter ID card, bank passbook nwng bo twlangnai. Abono twlangdi, Aadhaar card khe Aadhaar card, Aadhaar card. Oro Aadhaar card ni ID proof nwng ma tongnai nwng friends song. Oro ang rwkha Aadhaar card number. Ar pore Aadhaar card rwmani pore friends song, romdi, kindly indicate medium paper, nwng bo medium bai exam rwnai o jaga o. English Bengali na English Hindi, ang oro English Bengali rwnai, hoi, jehetu Tripura ni ba, date of birth rwnai oro, date of birth, 2, rwnai oro November, 1993. Female. Tarpore, do you have twin brother? Nwng kunu nini logi aphe rok amhar rok tong chong khe no rwnai. Oro kunu nangya, male female. Oro bo nangya. Married da unmarried, married khe married, unmarried khe unmarried. Father name select khaini chwng tabuk friends song. Friends song oro father name, mother name select khaimani pore, spouse name, oro spouse name hwnkha hwnkhe nwng to oro married rijak hwnkhe to kaijak hwnkhe nini bwsaini bumung ba nwng chwla hwnkhe nini bihikni bumung ma rwnai spouse name o. Hwnkhe oro friends song, bumani buphani tei bwsaini bumung swimani pore chwng address, correspondent address, oro correspondent address chwng oro permanent address rwnai friends song. Puila village, arpore post office, arpore PS, arpore oro district, state, oro select khaijaknai phainai. Hwnkhe chwng oro tabuk swinai, nainai di ang swimani pore. Friends song ang yang address type khaibaikha, tak district select khainai, district type khainai, district Sepahijala, Sepahijala swinai ang oro. Ode, friends song. Sepahijala, arpore state select khainai oro, state, Tripura, arpore pin code, pin code ang oro 799011 rikha oro friends song. Arpore correspondent, arpore permanent address ekui da, hwnkhe ekui rwnai ang o jaga o. Friends song. Arpore romdi address hwn pore oro choose the address for GST invoicing. Oro correspondent address paini ang khainai. Arpore amount fee charge oro wngnai. Friends song ang o jaga o ni pore nainai di. Save next rwnai. Hwnkhe ang tabuk oro save and next rwsinai friends song. Save and next rwkhe bo twi phainai di. Hwnkhe tabuk phainai qualification, experience, language type khaijaknai friends song. Nainai di oro. Qualification nini graduation ni oro arts da commerce da oro select khaidi friends song. Arpore nini passing year, passing year select khaidi friends song oro. Passing date July ang oro rwsinai. 15 rwkha friends song. Mark percentage rwnai ang o jaga o. 60% first class rwkha ang o jaga o select khaikha friends song. Arpore post graduation jodi khaijak hwnkhe post graduation rwdi, professional qualification jodi tongkha hwnkhe professional rwi mano. Hwnkhe oro sudu graduation ba ang oro graduation simi khlaikha. Hwnkhe naidi friends song. Arpore do you have computer knowledge? Yes rwi phano kunu wngya friends song. Romdi oro if yes, details of computer knowledge. Hwnkhe yes rwi oro di nwng tamo man DCA khe DCA phano rwi rwdi, je kunu nini tongkha saiman hwnkhe nwng. Kwrwi khe kwrwi no rwi di friends song, kunu bepar kwrwi. Hwnkhe ang oro rwkha. Tarpore whether local language, nini local language, yes, rwdi. Kokborok, Kokborok da Bengali da? Kokborok, ani local language, Kokborok. Tarpore nwng jodi employer khlai tongo hwnkhe nwng o jaga o fill ma khainai. Employer khai tongo hwnkhe oro kun khaina nangya, ang employee ya, jehetu o je apply khainai. Tarpore for the safety, well-being, pre-exam training, pre-exam training rwna da nwng hwnkhe yes. Tarpore center bo rwna nai nwng. Pre-exam center ni bagwi ang Agartala ni select khai phinai. Agartala. Mane pre-exam hwnkhe nwng preliminary exam rwnani swkang nono haino nwng test hai khe exam rwi mano, amo hai ta pre-exam. Hwnkha hwnkhe whether prosecution, detention, fine, sentence against what oro nuphang ni mano kunu wngya oro pore oro language swidi nwng. Language tamo tamo nwng mano o jaga o. Ang Kokborok, Kokborok read, write, speak. Tarpore ang tei kaisa rwnai, jehetu Tripura ni bagwi ba Bengali, oro bebak no kiri khainai read, write, speak, tarpore English rwnai. English o read, write, read, write, speak rwnai ang o jaga o. Hwnkhe ang o jaga o language select khaima pore save next rwnai friends song. Save next rwkhe bahai khe phainai de di. Chini tabuk khe bank select khaijaknai phainai. Chini Tripura ni bagwi nwng tamo bank oro phaikha yango Tripura Gramin Bank hinwi. Tripura Gramin Bank, ang Tripura Gramin Bank ni preference khaikha oro. Khaikha, khaimani pore save next rwnai. Save next rwmani pore phainai friends song. Nainai di. Joto nini fill up khaimani preview wngkha oro details. Correct da, correct ya da. O kaham khe nwng naina di friends song ulo mistake wngya tei. Jodi oro correct ya wngkha hwnkhe nwng o jaga o teisa uko khlai manphio friends song. Hwnkhe nwng oro obo khlaibaimani pore nini correct hwnkhe nwng o jaga o ma khainai. Yang phuru tola o nainai di, "I confirm that this my photo," oro select khainai. Arpore friends song naidi yang bo joto correct hwnkhe signature tola bo nainai di, "I confirm" hwnwi click ma khainai. Oro "I agree", "I confirm", oro bebak no tongmani change, select khaibaidi. Hwnkhe complete. Friends song o jaga "I agree" hwnwi o line o je tinta click khaijak oro tolani no last ni no click ta khaidi, last no click khai hwnkhe confirm rwdi, confirm rwkha hwnkhe age decision rwkhe continue. Hwnkhe chini upload khaijaknai phaisinai. Left thumb impression, nini debrani yasimani tip, tai nwng swimani handwriting oro click khainai chwng friends song. Naidi friends song, ang tabuk puila left thumb impression khainai. File o thangnai, file o thangnai, arpore left thumb impression. Friends song, ang o jaga o kali kwrwng kwkhwrang bai se ang oro select wngsi o, norok black kali bai khaidi. Friends song, o jaga o okay rwna di, omo khe khai hwnkhe okay rwdi. Okay rwkha hwnkhe preview o nwng nai check khainai mano. Arpore chini handwriting, handwriting ang upload khainai. Handwriting swijak. O swijak handwriting ang norokno video description o full khe swirwnai, omo bo okay rwdi. Hwnkhe chwng tabuk iko oroni je security code tongmani oro type khainai. BHHT2. Hwnkhe ang o jaga o tabuk yango save and next o click khaisinai friends song. Hwnkhe friends song, ang oro save next click khaikha hwnkhe omtwi khe phaiya khe okay rwdi friends song, abo hwnkhe tabuk payment khaijaknai phainai ani. Hwnkhe friends song, kaisa kaisa omo hai o apply khaimani video khlainani onek tugo friends song, aboni bagwi norok o video no share khaidi, like rok rwna ta pokdi friends song, teibo share khaidi kwbangma khe, jate ani mehnat bekar thangya tei friends song. Hwnkha hwnkhe naidi chwng oro payment khainani tabuk sini last. Oro chwng je security code tongmani obono type khainai. Puila 2NCMS. Naidi. Ang oro khaima pore submit khai rwsinai friends. Submit khai khe omo thike, "Do you want to submit?" Yes, okay rwdi oro. Hwnkhe please wait hinwi phainai oro. Payment khaijaknai phaikhe tabuk oro. Nwng tamo payment khainai? Credit card, debit card, debit tei ATM, nwng tamo khainai oro, wallet bai jani Paytm rok bai nwng khlai mano oro. Debit card bai ang select khainai. Debit card bai oro je ani ATM card number, arpore je expire number rok oro rwui nai ang make payment o type khlainai. Make payment type khlaikha hwnkhe mobile number o je nini ATM mobile number o OTP phainai, OTP phaikha hwnkhe nwng payment khaikha hwnkhe wngkha, nini copy mansinai ta friends song. Hwnkhe jodi nwng kunu karonwi mistake wng thangkha hwnkhe je thaisingo nini mobile number o je registration bai password phaimani abono twlangwi nwng login khlai teisa apply khai manphiro friends song. Hwnkhe friends song, aswk jorano ang nokno phunuksinai, teisa jotono haino hai hambai, norok o video no kwbang khe share khaidi, aswkno teisa jotono haino hai hambai.